Nag-ex... Ha? Ano man ang paagi ang paghimugso kalibutan na akon anak. Anak ko lagi hapon ni. Kan may katungod ako ha akon anak. Ano man ang Ano man ang Ano man ang pa anak ko lagi ha. Kan may katungod Anay, anay! Diri mo anak kasi, ano ka ba? Makakapila ko ba ikaw si Sid nga Dexter? Diri mo anak Seth. Anak ito na akong boyfriend. Ngan diri imo. Buhay iton! Ako itong tatay ni Seth! Usa pa, kung nirubin ko man itong tatay ni Seth, hay man niya! Kinkilala ba niya ini? Waray! Waray kay maaram ni Ruben, nga diri itong tatay ni Seth, kundi ako! Ah! Pwede ba? Sakto na! Layas na din Kay bisan san diri may tatabo nga ikaw itong magiging tatay ni Seth. Kay waray maging kita. Nakakabati ka? Waray maging kita. Salit pag inalakat na daw, layas na. Diri ka nga ni bumaya din, matawag akong pulis, nga nagpapapriso ko ikaw. Mabalik ako, Rhea! Pero pare, buhaton mo nga na iton. Tutudon ko na ikaw yung pagkihae. Bakit nakakasaring ka nga diri ko agos magpapriso, ha? Ha? Nga ibupriso ko ikaw. Di na ka nagsasayop. Dara nga kun waray ko man ito buhata, hai mo hadto. Tungod hadto. Diri pa ako maaram ko marawat hakon ka. sorry. Naglaktaw ako, visit. Ha? Tungod ang hadto. Titi ka yung chiklaw nung ijail. Waray ko man ito buhata, hai mo hadto. Ano ito, Tasayop. balik, ano, Hindi di ka ka nagsasayop. kapriso. Nga ibupriso ko ikaw. Nga ibupriso ko ikaw. Nga ibupriso ko ikaw. Di na laton, Nga ibupriso ko ikaw. Nga ibupriso ko ikaw. Namo lagi, lagi yung Nga chiklaw ibupriso ko ijail. ikaw. Di na lat, bangin ka na kasi nga diri ko ako nga magpapreso ay mo. Nakakasari ka. Kihae! Kihae! Bangin nakakasiring ka nga diri ko akos nga magpapriso imo. Di na ka nagsasayop. Dara ko nuwari ko man ito buhata ha imo hadto. Tungod hadto diri pa ako maaram kumarawat ha akon kun ano nagsisiran mga tawo. Pero yan nga matured na ako. Ngan tungod gagin salumon ako. Agi, sorry la. Tungod Tungod gagin niya ginsaluman ako. Salumon ako. Ngan tungod Pero gagin yun nga saluman matured na ako tikang haka-araw doon ni Ruben. Ay, oo, sige. Nga matured na ako. Pero yan nga matured na ako. Ngan tungod gagin saluman ako tikang haka-araw doon ni Ruben. Bubuhaton ko na. Anwaray ko mabuhatad to. Nga itong pagpapriso imo. Salit. Layas na! Layas!
Pare, kaya pagod nga, duro-duro mat iyong pag-angkon itong anak ni Rhea. Ngan, Ruben. Pare, ako yung tinuod nga tatay ni Zet. Hindi rin, Robin. Makakapir ko ba ikaw sisid niya ito? Oh, God. Kada mo naksumati ito ni mo. Pero, tubtublahan pag sir nga, ikaw itong tatay ni Zet. Kung paano na ito, bu? Di rin ako yung susumatan. Ano? Basta lang ka mo nagsumat nga. Hadalan. Oh, nagsugat. Ba ito, baka ka nagsusmat din na... Sila ka mo nagsugat na Basta lang ka mo nagsugat. Alam mo. Tapos nagapiray? Basta lang, di rin ako yung susumatan. Paano na ito, bu? Ano na? Ikaw itong tatay ni Zet. Kung paano na ito, bu? Di mo ako yung susumatan. Unta, sugad. Nagkasugat lang ang mga dalang ni Rhea. Nag-apiray, tapos nagburo ni Rhea kansit. Ngan ikaw ang tatay, sugad ito. Oh, Ore, maging ka mo ngayon ni Rhea, di ba? Hero Ben Goodlaan iya naging boyfriend, di ba? Eh, yun lang. Nagkabulag lagi hapon nera. oo. Si Robin ang boyfriend ni Rhea. Pero antes pa na mag-asawa. May natabuha amon ni Dexter. Si Dexter ako. Nabay. Rhea. Ada. Ay, gumawas. Ano eh? Kita ko nga Dexter. Ay, Dexter pala ako. May natabo pa na mag-asawa. Pero antes pa na mag-asawa. May nahitabo na haamon ni Rhea. Baka may mabugat na. May natong buwakon. Ay, pagkinukundi na gusto nga. Ikaw sa kanya, pisawa yung kagiliran. Ayaw maluoy ka ako. Hinuwi nga lalaki. Ay, pagkiwa. Sakto. Kinahanglan makilalaan ko iniya. Sakto. Kukuha ko ito niya bangot sugat hindi. Ayaw! Nakuha na akong bangot. Animal ka, Dexter! Ikaw ini! Hayop ka! Dili ka makakapamulugos po ko sa Rhea. Magiging ako. Ayaw! Ayaw! Sa iyo ako, Rhea. Dili ka manggod na ruruyag ako. Sa alaging buhat ko inihay mo. Hayop ka! Diri ko kung ikaw mapapasaylo ni ngay mo gibuhat ako. Diri, God! Rhea? Pangilalakat na din ni Dexter. Ayaw na gud pagpakita pa ako kay ako mismo itong mapatayay mo. Layas na! Ginlogos mo yung Rhea, pre? Ha? Ato pa rin. Pero gimbasulan ko na to. Pero pare, sigurado ka ba nga nagbunga ni mo gimbuhat kan Rhea? Oo, pare. Sa bagay, kung ikaw magod itong tatay, itong anak ni Rhea, may reason niya nga parang tiya cellphone. Dire, nakon ito. May luskon. Diferensya ito. Liging batak lang ito, liging batak. Kung ikaw magod itong tatay, itong anak ni Rhea, kung ikaw magod itong tatay, itong anak ni Rhea, kung ikaw, ano ba ito, pre? Sa bagay, kung ikaw magod, okay. May rason niya. Ngayon niya nga, di rin pagkilala. Hay mo, itong iyo anak to niya. Aniya, durong kasi na. Sige. Itong tatay, itong anak ni Rhea. May rason niya nga, di rin pagkilala hay mo, itong iyo anak.
Tungkol na niya, duro nga kasi naman mo pare. Pero dili itong sakto nga yung bubuhat, pre. Iba yung istorya. Katungod ko ha akon anak, iton akon papakigbisog din. Anay. Katungod ko ha akon anak, iton akon papakig. Sige. Katungod. Iba yung istorya. Iba yung istorya. Katungod ko ha akon anak, iton akon papakigbisog din. Sige daw, ano mat yan natin yung plano pare? Nag-uuna-una pa ako yung paagi, pre. Di rin pwede nga itong kasta. Di rin ako kikilala nitong akon anak. Di rin ako itong masugot. Di rin pare. Maruyag ya madiri. Waray mahimo. Kay diri ko igpapakilala iya hiset. Diri na Ay, kahuna ko tapos na kita ito nga problema ito nga lalaki. Kung sumugot ka lang nga, igpapriso ta ito nga lalaki, hagto pa. Mahuman adton iya gimbuhat nga pagpalamadyay mo. Tapos naunta ito naton problema. Kung gimbuhat ko ang tunay, ako liwatan ang bumuta nga dako nga kaarawdan. Dako na ibuliga ako ni Ruben hadto nga panahon nay. Pero, makasabutihan ka matuuran. Gimbayaan gihapon ako niya. Salit durugot akong kangaralson hadto nga pagka-Dexter. Dako ya nga, angyan na akong kinabuhi. Ni Malia, diri ko gudya mapapasaylo. Diri na Nantigam ni Good ini. Diri Dexter itong tatay ni Seth. Diri. Padayon ko nga igre-respeto ito ni imo desisyon, anak. Damon duro salamat na Salamatan ka talaga pag-insyindi mo la akon. Ganito imo pag-atiman ha amon ni Seth. Mahal ko ka po. Ganiton akon ako, anak. Nga tanan nga makakaupay para iyo, bubuhaton ko. Ighahatag ko. Salamat, Nay. Nga tanan niya maupay nga paagi. Nabuhat ko na. Nakimaluin na ako para pakilala ko hakot anak. Pero nagmamatigas ko lagi hapon ni Rhea. Salit. Kaangayan agad magbuhat ako yung pitan. Para kami magkakilala nga magtatay. Katungod ko nga makilala nga tatay ton akon anak. Salit. Diri mo na ako mababasol, Rhea. Iton akong paagi. Paagi nga ako naunahan. Diri mo ako mababasol. Babantayin ko itong pagkagawas ni Zed. Ako na mismo itong magpapakilala kan Zed. Goodbye, children. Oh. Bye, teacher. Atoy Zed. Dadaupong kuya. Yes, sir. Ma'am? Ako itong makuha yan na kan Zed. Ha? Hino ka, sir? I mean, ano ba yung set? Tito ako niya, ma'am. Tito. Umangkon mo yung set. Oo, ma'am. Oo. Sige, sir. Kung kukuhaon mo yung set, tatawagan ko ano yung Mama Rhea? Mama Rhea? Mama Ray? Rhea. Kung kukuhaon mo... sige, sir.
Sige, sir. Kung kukuhaon mo hi Seth, tatawagan ko ani hi Mama Rhea. Oh. Papasabuton ko iya nga may nagsundo kan Seth. Ha? Ayaw. Ayaw na lang, ma'am. Ayaw. Ay, kaya di rin kami magsangkit. Sige. Nga may nagsundo kan Seth. Nga, papasabuton ko iya nga may nagsundo kan Seth. Ayaw lang, ma'am. Ayaw. Kaya di rin kami magsangkit. Hito nga akong patod. Ha? Pero, ay sir, sorry la ha. Di rin ko pwede tugot itong bata. Kung maray katugutan ni Mama Rhea. Ha? Ma'am. Tugot itong bata. Di rin ko pwede, sorry la. Ay sir, sorry la ha. Di rin ko pwede tugot itong bata kung wari katugutan ni Ma'am Rhea. Sorry good la sir ha. Akon mang good baratunon kan Ma'am Rhea. Kung kalaw simba ko, may mahitabo itong bata. Maaram ako sir, nakakaintindi ka ito na kung kareg sigmon. Kargo ko man ko din nga mga kabataan, mientras diri pa iniging kukuha ito nila mga parents. Kay kaapi man ako itong pamilya. Oo sir, nakakaintindi ako. Pero, iton may katungod la po kumuha itong bata. Diha mga listihin. Bata. Pero, nakakaintindi ako. Oo, sir. Nakakaintindi ako. Pero, ito may katungod la po kumuha itong bata. Ito na dito lista, ma'am. Age! Nagilista ni Ma'am Rhea ito. Pero ito may katungod la po kumuha itong bata. Ito na nila listahan ni Ma'am Rhea. Sir Robin, ani Yaya, agi. Yaya, Robin ni Papa. Papa. Ito na nila listahan ni Ma'am Rhea. Sir Robin, ani Papa. Ngan Ma'am Rosalinda, ang lola ba ni Seth? Salit, der ko po itutugot nga makuha mo, Seth. Unless, magkaistorya kami ni Ma'am Rhea. Sige. May gahatagla ko ha ko naman kun okay lang. Wari problema. Basta dire lang ka mo magawa sa itong campus, ha? Oo, ma'am. Ado lang kami maling ko na bench. Transmitter room. Easy or Hino naghatag niya imo nga toy, ha? Basta iti
Tito ko daw yama. Hino nga tito. Basta iya. Ang nanay nga ni Bib. Tapos, ang nanay na usa, nanay Hanmail. Tito ko daw yama. Hino nga tito. Hino nga tito. Ayaw pagpirita ito na ako na po. Ano iton iya maisusumat kun waray good man magpakilala iya naghatag ito nga mulayan. Hey, Teacher Alma, tatawagan ko iya. Mapakiana ko iya kung hino nga nagpakilala kan set nga iya tito. Waray yung magpakilala, ma'am. Pero asyad to niya hiulagway. Hataas, moreno, ngayon may din niya arom ha tuo nga parte to niya agtang. Di na ko pwede magsayo. Hi Dexter adto. Sige, Teacher Alma. Salamat ang imong impormasyon. Ngan alayon kumbaga pananglitan o bumalik atong lalaki eskwelahan ni Seth, pahibarwa ako. Oo, Ma'am Maria. Salamat. Nay, di na ko pwede magsayo. Basan ginhulagway ni Teacher Alma. Hi Dexter adto nga lalaki nga kumadto eskwelahan ni Seth. Nay. Awak pa rin. San hi Dexter adto nga lalaki nga kumadto eskwelahan ni Seth. Ano? Sa bagay. Sa bagay, posible, sakto. Waray man ibang lalaki nga may adam mabug at nga panuyo kan set kundi hiyala. Ay, nagsisinamukgod lagi hapon ining nga lalaki. Di rin ko ginuundangan ni Dexter ton akong anak. Salit makita iya. Makita iya. Ano ito ni mo pagbubuhaton, Rhea? Ano? Ano? Kikidnapon mo iton imo anak pare? Pare, amo na yung paagi nga akong naunaunahan para ako makilala ta ako na. Pare, parang ka, delikado yung pagbubuhatan pare. Oo, bisan, sigunta. Sigunta pa nga, tinuod gud man nga anak ni mo iton ni Seth. Pero, iton nga paagi nga yung naunaunahan pare. Illegal iton nga, pwede ka iton mapreso. Waray na ako ibang nga naunaunahan niya paagi pare. Mag-aro pa man ako. Nagmamatigas na Rhea, hindi rin pagpakilala ha ako nito na akong anak. Ay, pare. Ako rin matiyo sitwasyon. Parehos manggod ko mo, may ada magbugot nga rason. Salit, diri ko mababaso ni Rhea. Kung eghalot man hiya. Niya. Niya. Mahala ka niya, pre. Basta Masil na to. Ay, Rapi, relax daw la. Ano ka? Kung eghalot, diri ko mababaso ni Rhea. Diri ko mababaso ni Rhea. Kung egbubot. Bubot na yati. Salit. May ada magbugot nga rason. Salit, diri ko mababaso ni Rhea. Kung ighalot man haiya iton. Okay! Hai mo, napalikan pre! Lingkod lang nida. Diri ko mababaso ni Rhea. Kung ighalot niya hai mo, iton imo anak. Dara nga, gimper sa mo ya. Tapos, ikaw naman, diri gihapon mababasol kay sakto ka. Sakto ka imo gindilikon. Tatay ka ni Seth. Manaman nga paagi iton imo paginamay iton bata pare. Okay? Uy, diras. Maano man. Oh, tatay ka ni Seth. Tatay ka ni Seth. Maano man nga paagi yung pagin amay iton bata. Ay, pare. Kalipong. Yan na pala ko baga. Iging kita ang suga din ng sitwasyon. Naiiba ka upay.
Anak, anak, ayaw na ko pag-istorya to nga tao, ha? Nga naghatagin to ya imo, ha? Di masunod ka. Ayaw na ko pag-istorya. Anak, ayaw na ko pag-istorya to nga tao nga naghatagan to ya imo, ha? Kay na ito, Yama. Di ra ko nakilala to nga tao, anak. Pero sigurado ako, maraot ato niya panuyo ha imo. Ha? Kamakaradlok ni Yama. Angay kagud mahadlo ka iya, anak. Kay diri nga ni ato ya kidnapper, bangin ato killer. Wala, di nilugod ako mag-school, ma. Ha? Madlok na ako, ma. Apo, diri ka angay mahadlok hadto nga tawo. Kay usad to ipit Sir Alma. Diri ka niya papabayan. Tapos, may ada ka mo maisog agad. Diri ang tumadaop nga lalaki ha iyo guard. Di ba? Maisog iton iyo guard? Oo, Lola. Sa nga ni Kadlaw may sumulod nga dugi amon campus. Ginlanatan namon mga guard. Mag-isugira. Sugad gihapon ito tira bubuhaton. Kung may pagbuhaton na imo adto nga tawo. Amo ba, Lola? Oo, apo. Sige. Ma-school na la ako. Sige na po. Kadto na kay kanina pa sige paghinulat iton iyo service. Sige apo. Ako niyan iton makuha imo. Sige, project nga yan. Ako niya po. Sige apo. Ako niyan iton makuha imo kung diri ka makasakay iton iyo service. Rhea, anak. Diri adto sakto nga imo ginpuhat. Diri mo pwede pag hinadlukod ni Seth. Kay maapektuhan iton bata. Madako ito nga hadlukon. Ngayon resulta, magiging dependent ito niya. Ngayon diri iton maupay, hausa nga tao, anak. Waray namang gud ako nahuhunahunaan nga paagi nay. Kuno kilay mo. Tuguting nga ako naman yan na iton magdesisyon. Bahinhad to nga tao. Nay, Diri ko nagihapon gusto nga manginlabot pa iyo nga magtalaeroy. Adto nga pagka-Dexter. Ngayon diri ko gusto nga umabot ha punto. Nga pati ton akon apo. Iset. Maalakbatan. Inosentiya. Panhinumdum iton. Waray kalibutan iton bata. Kung ano man ang ginbuhat hadto nga lalaki imo. Salit, di repet, che? Kung ano man ang ginbuhat hadto nga lalaki imo. Salit diri pwede nga maapektuhan iton bata Rhea. nay, Pare, sigurado ka na pagod nga imo plano? Ha? Oo, pare. Ganaan mo lang itong paagi para kayo magkaupod nga magdalamay. Pare, kamatuoran la. Durugol doon na akong kulubay ng iyong plano. Posible ka manggod, magka-problema yun eh. Oh, di rin na ikaw, pati ako. Mga alakbatan, iniupod na ako. Ano man ako? Dili ko man liwat pwede nga pataksan na lahi Rhea. Dili pwede nga, dili ako kilalo nitong akon anak. Dili to pwede pare. Oh. Pare, ato na. Nakagawas na mga kabataan. Dili ka la ha. Oh. Pagkita mo nga adi na ako mga kamutizet. Daop dayon ha. Yan, pairayo dayon kita din eh ha. Ha? Ay napagurotas. Magawas na isit. Dili ko niya makukuha kung makasakay na itong era service. Tabo itong makita. Sige, hindi ka na. Pare, ayaw na eh. Ay, ito na pare Dexter. Disidido ko din ang akuhan doon iya anak. Pero, sayop-sayop ang gadudugin ng iya pitada. Naninilikado yan eh. Gandira laya kundi pati ako, damay ako yun eh. Aray. Kumusog lugo dito ng pulba ito na akong dugan. Purugli naman yun eh, pare Dex. Yun na lang ang kapanunaw na kung
Kung sa rabuton lang. Bira ko na aboy niya gusto. At pati doon sa rakyan ito na ako nagharon. Gindabi ko pa. Ba. Delikado ko rin maging bubuhat. O hapon, Zed. Kaya ako ito mo tinuod ni tatay. Adi ni para Dexter. Kukus ko lahat ni Yeset. Pero man yung tao nining nga bata. Nagpapamungos-pugos. Samtang sigiton ko rahaba. Uy, hala, nagsasarang pa ko tingin mga gamit. Pare, dali! Pandar na ito sa akin! Pare! Dito na ako, nanak! Dara ko na! Pareho na kita din eh! Dali!